wedi cael y magu yn Talabont, yn fferm fynyddig Carreg y Ffordd. Wel, oedd gyda ni ddefaid a gwarthag, a wedyn, do gyda ni'n trydan, o'n i wedi priodi cyn i ni gael trydan ar y ffarm, wedyn lampa oil ac cofio ladin lamps, wedyn eisiau pwmpio hyn i fyny, wedyn bob yna hyn oedd y lampa mynd lawr, a wedyn eisiau ail pwmpio nhw fyny ar y beth arall, canwyll i fynd i'n wely, mi uchan lle. Mi oedd bobl eraill trydan, jyst bod ni'n byw uchal i fyny, dwi'n cofio ni, oedd hi'n cael eisiau cario dŵr o'r ffynnon, ac yna ac yna andros o all i cario dŵr wedyn. Oedd yn rodyr rhan amla mynd lawr i nôl y dŵr ma o'r ffynnon a cario dau bwcedad i fyny. Nhw'n gorau parech i wedyn drwy'r dydd. Lle oedden ni, y cae, lle oedden ni nôl y dŵr, cae nôl dŵr oedd enw'r cae yna. A wedyn oedd hwnna'n mynd yn llawn o friallu a bethau, da chi'n gwybod yn y gwanwyn. Ac o gynna ni geffil, a da gyna wrth gwrs trol a cheffil o gynna'n dechrau, ond wedyn o gynna ni, dwi'n cofio rhyw geffil brith mawr gynna ni, gym, a wedyn o gynna bobl yn byw yn y tyddyn bach drws nesaf, gynna nhw geffil diwc, oedden nhw'n poni bach oedd nhw'n dŷ, lle. Wedyn oedd y rogan drws nesaf yn cael mynd ar gefn gym, oedd hi'n hyn a fi, a fi'n ar gefn diwc, a wedyn fydden ni'n mynd i fyny am eigi ar gefn y cyffylau yma, oedd gym yn medru mynd ar dipyn o speed yn dod yn geffil bach mae'n mynd tu ôl iddo fo. I fyny at Llyneigia ac ar draws a dod lawr o'r ffordd arall, a chi'n mynd fyny un ffordd a llawr ffordd arall. A wedyn dynodi arbennig dwi'n cofio di diwrnod cneifio. Oedd o'n llwyth o bobl yn dod, 20 o ddynion yn dod i helpu gneifio, swapio dedd. Dim talu fath o maen nhw rwan i bobl dod i gneifio. Chi'n cael 20 o wahanol ffermydd, chi dod i helpu gilydd ac oedd o'n andros amser braf. Fydden nhw'n mynd i fyny i mewn bell o Llyneigia, ond dewna, ac yna tua 2-3 llon trailer o ddynion yn mynd cael eu cario i fyny i helpu. A chi'n clywed nhw'n canu ac yn beth ar y ffordd i fyny, oedden nhw'n. W'n i wrth y modd yn cael mynd i edrych arnyn nhw mynd i fyny ac yn dod lawr wedyn gyda'r nos. Lemyna oedd yn weithio neu rhyw ganeuon oedd yn digwydd bod yn boblogaidd ar y pryd rhyw ganeuon Cymraeg. Ganeuon os yn lawan, chi fatha triod y buarth neu beth felly, rhyw ganeuon hwyliog i. Gwaith i fel bod yna gymaint o bobl ystalwm yn byw yn y topia yna, dwi'n cofio tŷ Bryn Gwenith, dwi'n cofio hwnnw, a dwi'n cofio tŷ Pyllu. Maen nhw wedi tynnu nhw i gyd i lawr, oedden ni'n mynd i'r tai yma, ac oedden ni'n sgwennu ar y walia, mynd i fyny grisia bethau felly, ond fel y blynyddoedd yn pasio, oedd yr tai yma'n dirywio, ac un o'r llefydd oedden ni'n hoffi, oedd fyny yna capal swar, ystalwm, am wag, ond oedden ni'n mynd i capal swar, reit amal arno Sul am dro, gryw plant, ni fel plant, felly, wedyn oedden ni'n, o'na rhyw lyfrau hymns a beth yna, wedyn oedden ni'n cael rhyw chwyl, chi cael chwarae capal oedden ni, oedden ni'n, de.